Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen hpung ni nga ai ginra de, matut manoi naw shamu shamawt hkawm nga ai majaw, gasat poi dingyang naw byin nga ai re hpe na chye lu ai. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap masat 3 dap ba, masat 21 dap nang dap dung ginra, Byen Wai mare, Bumrawng hka mahkrai lawu gaw, June shata 19 ya shani, dai ginra mayan hpyen shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem dap, Sa Ka Hka 21 byuha 2 kata na hpyen hpung ni hpe, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, gasat poi byin ai re lam na chye lu ai. Dai shani hta sha Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap masat 10 dap ba, masat 2 dap dung ginra Mungji ginwang, Bangbing mare dingsa kaw mung, Myen hpyen gumshem dap, Hka Ma Ya 109 ni hte, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap ni gasat poi byin ai lam nga ai re. Dai Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni gaw, hpyen n-gun law law hte nammaw maga kawn, shamu shamawt pru wa ai lam gaw, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, gasat poi byin ai re hpe na chye lu ai. Gasat poi byin ai majaw, Mungji byuha gawng kaw nga ai Myen hpyen gumshem hpung ni gaw, gasat poi byin ai shara de 500 ma ma ngu maram lu ai, laknak kaba gap bang ai lam ni nga ai re.